Bobo balukar ges, umuran hati prohang -e, kelas di salah sehiji SD negeri di Kabupaten Cianjur, Memehan Rugrug. Belukana sewatara siswa kapaksa di di Musola. Sejalan itu puluh, puluh siswa milih parindah sekolah lantaran, lantaran lewang turte tumaninah diajar di sekolah sakola samodel kitu. Ya, kaweski tukaian Sako Dasar Negeri Tanjung Sari Tilu di Des desa Tanjung Sari Kecamatan Sukauyukabupaten Canjur Jawa Barat. Dinakaan Anumatak Pikalawangen sejumlahhati Prohang kelas Ruksak Tourmehmehan Rugduk Balukages Bobo. antik itu pasilitas diajar ge Kawas Bangkujungng mejakawawatessanan pisan lantaran Rea Anugeges Rusak ditik itu panto turjandela Ges mimiti Rusak Oge utamana sawwatera dinding jeng Ubin Ges mimiti Ragat pihak sekolahan nembraken saprak di wangunina tahun 2002 eta wangunan kelas Kakaraskali did direnovasi nyaeta tahun 2011 di hari tamakayaan wangunan teh beki Bobo tapi kaki warita Candiroeadei lebihteta musibah Li Anu karandapan Dina tungtung Ta 2022 ngaballukukaken wangunan bekiparna Tureta Meh mehan rorup tembong tin suhunan wangunan anu tembong monoyot Samlah Dina bagian tukang wangunan Ges miwiiti Rurup turangan camka salametan siswa jengguru Antukna rohang musola anu heret dipakai ku kelas tilu mba tak nalangsa orang Tuarea anumindah gen baruu Dakna kalawan alasan keamanan siswa nalika di ajar kepala sekolahbra Kendirine bolehleh ngarasasa lewang Opama turun hujan tepamohalan eta wangunan sekolahan antebaar Rugro mulai rusak itu sejak tahun berapa, 2002. 2002. 2002 2002 itu usah, uh, tapi nggak sepah gitu enggak kalau sekarang waktu parahnya waktu udah gempa. Ada ya, ya. orang kembang lawak ya. langsung parah. Eh, ya, gitu. Harganya hmm. biasa-biasa enggak enggak gitu Kalau sekarang mengkhawatirkan lah gitu. Hmm. Nah, harus hati-hati apalagi di kelas 1 Pak itu. Kelas 1 lebih parah Pak gitu. Ya. Pak uh, ini kelas berapa Pak yang rusak ini? Yang Terus rusak 2. itu kelas 2. Kelas 2. Kelas 2 ya. Kelas 2 yang tidak dipakai. Yang tidak dipakai itu kelas 2. Ada berapa ruangan Pak yang yang oh. mengalami rusak? yang ruangan rusak itu satu dua tiga tiga ruangan yang parah itu tiga ruangan yang wow. sebelah sini ya kalau itu kalau ada hujan Pak kemungkinan itu akan akan semua akan ter terbawa terbawa akan langsung itu abruk Sammenna ayat 150 siswa kiwari ukur 120 urang Dei samalah siswa klas si ukur salapan urang anu kewariempatan wangunan mushola ke dilajar teh salahasa orang siswi nembraken diri Nanggara Salwang kue etakaian sekolahan tapi bisa majar kemahalan teran eta sekolahan teh Anupang deket Nati Imahna Bukituna kapaksakudu didinya kondisi bangunan sekolah ini kan rusak ada yang ambruk kerteng-kentenya ada yang berjaduhan neng sendiri gimana perasaannya takut takut gimana? Takut nah ya karena kan nanti kalau ada e, misalnya atap yang jatuh gitu saat belajar. Tapi neng Ade ada tetap bertahan sekolah di sini di sini bagaimana itu? Ya, karena jaraknya dekat ke rumah. Pihak sekolah jeng siswa miharap eta sekolahan bisa segancang nadi omean. Lewi teta pihak sekolah miharap taya siswa anu parindah dei ka sekolah sejen. Heri Setiawan, Bandung TV.